Вавож ёросысь Мичурин нимо эштосын усьтӥськем выль скалгид туала куронъёсъя пуктэмын. Одӥгез аспӧртэмлыкез — ӝуждалаез, со 11 метръем. Таӵе амалъя пуктэм гидын чылкыт омыр луоз, кулэтэм газъёс уз люкаське. Собере татын вӧл-вӧл, туж югыт, вань вентиляциез. Мичурин нимо возёс выль фермазэ ньыль ар лэсьтӥз. Берло арзэ лэсьтӥськон арбериослы дунъёс чутрак будӥзы, соин но пуктэм ужпумзэс пумозяз быдэстыны ӧз быгатэ. Ми туннэ выль ферма усьтӥмы 864 йырлы. А проектмы милям вообще 1200 йырлы вал. Но то, что уксё ӧз тырмы, ми пока ӝыныеныз гинэ дугдытӥськимы. Мичурин нимо возёс йӧл поттонъя элькунамы азьмынӥсьёс пӧлын. Кылем арын скаллы быдэ 9000 литр йӧлзы усе вал, нош со вуж гидын ай. Таязын усто луонлыкъёс кылдытэмен, лыдпусъёс шӧдскымон йылыны кулэ. Соин валче уждунэз но будэтыны быгатом, шуэ возёсын кивалтӥсь. Али эштосын ужасьёс 50 сюрс манет басьто, азьпалан 80 сюрсозь вуттыны чаклало. Та ферма элькунмыя 40-тӥез луиз. Ар пумозь 51-озь вуттыны кулэ, вераз гурт возёсъя элькун министр Ольга Абрамова. Та ужъя элькунмы Приволжск федерал округын устоосыз пӧлын. В прошлом году мы открыли 45 объектов, поэтому, конечно, и сегодняшняя конъюнктура ценовая на молочном рынке, и сегодняшние запросы на молочную продукцию, на качественную молочную продукцию, конечно, они определяют то, что наш молочный сектор должен развиваться ещё более интенсивно. Будущий год мы не планируем снижать темпы строительства. Мичурин нимо возёсын скалгид пуктон ужъёссэс азьланьтозы. Ог кык ар ортчыса, таиз вӧзы эшшо 600 йырлы ферма ӝутозы. Светлана Добрякова, Дмитрий Ворононин, Юрий Дроздов, «Иворъёс».